Grazie a Caputi e buona giornata e buon inizio settimana a Don Antonio Mazzi Ah sì, ti mandiamo la peppa allora, è l'occasione giusta Ah, cosa dici? Non so Invece da Roma, poverità Comunque Stai buono, Don Mazzi, stai buono Siamo allegri, stiamo allegri Senti la frase che bella Senti la frase che bella E' meglio essere full lì per le proprie idee che simpatici per le idee true Bravo, grande donna Bene